opi Theodor Elmar er ett hérna þeirra vandalming 3 og 2 Emmi farinn á teginn farinn á teginn Emmi Aldrei nokkuð tíman hefur minn liðið eins vel Arnór Yngvi Traustason að tryggja okkur fyrsta sigurinn á EM Aldrei tapað, gleymið þið ekki, aldrei tapað en fyrsti sigurinn staðreynd Ísland 2 Austurríki 1 Jakob England England Kempis Ferdinand, Lord Nelson, Lord Beaverbrook, Sir Winston Churchill, Sir Anthony Eden, Clement Attlee, Henry Cooper, Lady Diana, jag slått dem allesammen, jag slått dem allesammen, Maggie Thatcher, can you hear me? Maggie Thatcher, your boys took a hell of a beating, your boys took a hell of a beating, said Maggie Thatcher.